Kulumaklisha ile sili kwa Jesucristo hosi baom San Mateo. Chirega kerip me banu us chirwe bitinamit jel reina tish ile expane. Wijokante banu makak le kakamungkin rik ile chusel chukwa. Jokanutan naktaten kahunak likwang sa aheru maja pasi trompet chaku hon keshpanu eblak kapakal saeb li chute balkap ut sabe renakte oslo expane bitinamit. Relikchia linkiere nak aksishkul lishkahkamukilem. Outlaat nak tatenka likwang sa aheru. Mishnaw la tsego likaru nashpanu lanim. Renak likaru shasi kwang sa mukmu. Utla chukwa linaril likwang sa mukmu tachkahkamu. Utuk testihok mukohok kakesta eblah kapakalu. Nangulak chirweb litihok chishaksho sa eblichutle balkab. Utsat kep lishuklik akil. Resh kut balebrib chirweb litenamit. Relikchia linki ere nak aksishkul lishkahkamukilem. Outlaat nak tatihok okan sa lakochoch. Saplio kebal utihon chirula chukwa likwang sa mukmu. Utla chukwa linarin aru kwang sa mukmu tachkahkamu. Naktesh ayunik mukohok kakesta eblah kapakal linikeshpa Israel lepchol. Nekeshpo lirilopale kial renak tak utung chirweb itenamit nak yokep chi ayunik. Relikchia linki ere nak aksishkul lishkahkamukilem. Outlaat nak tatayunik chatyul la holom sa sunun kilpan ut chachah lagu renak moko chirweb talitinamit tak utung nak jokat chi ayunik chirupan la jukwa likwan sa mukmu ut la jukwa linaril lik aru kwan sa mukmu tachkah kamu ratin likakwa
Mas nakaku Makwisir bikin linong naku